Mati. Selalu kita dengar werekkada mati. Siaga rukunna ero? Apa? Mati itu adalah akronimnya menuju alam tempat istirahat. Jadi narekko mate ni tau itu istirahat ni. Iya. Menuju alam tempat istirahat. Istirahat tauwe ri sesena tauwe pura makkareso. Itu narekko puraki makkareso ko essoi, istirahatki okko wenni. Ya, makkumoto, makkumoto. Ya. Jadi makkaresoki ko essoi, istirahatki ko wenni. Itu gambaran nanti di alam barzah. Purani makkareso ko linoe, onro kareso memang ko linoe, ketika kita meninggal, istirahat. Aga yaseng istirahat? Manyameng-nyameng ni. Manyameng-nyameng tau. Magi, purani makkareso. Jadi dunia ini yang kita tempati sekarang ini adalah tempat onrotta makkareso. Jadi dua alam yolona, alam ruh, alam arwah. Kemudian setelah dunia ini alam barzah, alam ba'as, alam hisab, de'na gaga kareso koro. Sebelumnya juga tidak ada. Okkoki ilalenna wettang indo'ta de' gaga kareso. Manre bawang si anreta koro. Melalui tali pusat, posita, melalui polista. Jadi, de' gaga kareso inna wettang indo'ta. Setelah kita lahir, okko linoe, "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a, wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Lao pessuko pole ri wettang indo'mu, de' gaga missa sikalicca, gangkana warekko pakkita, parengkalinga, warekko akkaleng." Jaji iyena telle. Iyena tellu pakkakasa nawerengngi Puang Allah Ta'ala makadde. Pakkita, parengkalinga, akkaleng. Iyenaro ipake makkareso. Ipake makkareso. Sehingga Allah memberikan juga hidayah agama. Tattambani bateta ro makkareso ro, engka hidayah nawerengngi Puang Allah Ta'ala dengan beragama. Jamaah yang dimuliakan Allah, jadi selama toki ko linoe, aja lalo gaga pettu, aja gaga paja makkareso. Akkaresoki. Taharraku tarzuqu, naseng Nabitta. Pakedo-pakedo limammu, sarekkuammi naleteki dalle. Selama tuli makkepesse'mi limatta ye, tuli jokkami ajeta, insyaallah engka dalleta. Ya, engka dalleta. Manu'-manu'e lagi, aga modala'na manu'-manu'e? Panninami sibawa ajena, pappitto'na, napake makkareso. Naelengi dalle ri Puang Allah Ta'ala. Yapo idi engka dalle melalui dengan pikiran kita, akkaletta ipake. Akkaletta, tapake makkareso ro akkaletta ro. Jadi di maneng ki hadir engka modala nawerengngi Puang Allah Ta'ala. De'na gaga pada nacaccana tu Nabitta. Narekko engka to sekkelinge ko linoe, iyaro pakkakasa iwerengngi ri Puang, engka maneng, engka maneng. Engka matanna maka kanja, engka parengkalinganna maka kanja, magala jokka, magala maga, magala manre, magala matinro, magala segala-galanya magala. Tapi de' napake makkareso. Ye, de' nassappa dalle. De' nassappa dalle. Nacacca ladde Nabitta itu. Nacacca Puang Allah Ta'ala. Makkeda Puang Allah Ta'ala ko Korang, "Wala takunu kal an'amin nas." Aja lalo muancaji repo padammu rupa tau. "La taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika." Aja mutaro limammu okko monrinna sikku, monrinna ro cakkomu ro. Aga senna idi ko mai narekko nataro limanna koro monrinna cakkona. Appolo-polo cikku asenna di maka sini. Gambar tau kuttu sanna ero. Ya, bettuanna de' namelo makkareso limanna. Makanya kan kita masuk di masjid, Narekko tamaki to masiji, aga pello doang narekko tamaki masiji? Allahumma ftah li abwaba rahmatika. Ipattatimpakeng babanna pammaseta. Setelah kita beribadah dalam masjid, kita keluar dari masjid, kita berdoa, Allahumma ftah li abwaba fadlika. Ipattatimpakeng babanna dalleta. Jadi, purani makkasiang, purani beribadah, setelah dari masjid, ipakkareso limatta. Istilahna gurutta, iko pura ipappala makkue, ipappala limatta melo doang, poppas limatta makkareso. Mega to tuli mappala mi bawang. Tuli mappala, jadi melo poppang limanna. Poppang to limammu. Iya. Akata to tuli poppang limanna makkareso. Ina kana pappala. Naandalkan watangenna. Engka to, to makkaro? Ya, iko matinroi jama-jamanna nawa-nawai. Pasedding matu langsung jama-jamanna. De nakkeda pikkiriki to melo massempajang yolo, to melo makkasiang yolo, pappesoni yolo makkareso, to melo massempajang. Tuli mi rupa makkareso, makkareso bawang limanna. Tuli mopa bawang limanna. De nakkeda appala. Iya, naandalkan watangenna. Sisenna malasa pada salama. Jaji tabe ji maneng ki hadir. Iye lino ye onrotta makkareso. Iye. Jaji dua tu tugas ko lino ye. Melo pakanjaki jama-jama linota, kehidupan duniata. Yang kedua tugasta ye, melo pakanjakiwi akhiratta. Jangan lupa ini. Iye. Aja lalo tallupai akhiratta. Pakanjakiwi. Mega tu tau makanja tu tongeng linona, makanja asa ko lino ye, melo manre nekka, engka onrong-onroanna, engka kendaraanna, engka keluargana, engka benena, engka wijanna, tapi sayang seribu sayang, de namakanja ibadana. Orang yang seperti ini, seperti ini hanya di dunia saja, makanja. Ye, nasaba engka metto to makkeda Puang Allah Taala. Makkedai Puang Allah Taala ko Korangnge, "Rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq." Engka tu to ko lino, ya, ko to lino bawang elo. Degaga bahagianna ku akhera. Degaga. Engka to tau, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah." Dua tawana. Okko lino makanja, okko akhera makanja. Kairo, iyaro idi, iyaro melo pakanjaki ro. Lino makanja, melo manre nengka, melo maccare-care nengka, okko onrong-onronna. Sementara akhiratna makanja to, linona makanja, makanja to akhiratna. Passempajang, pabbere jama, pappuasa, ku Ramalangngi. Engka waramparanna nassekkekengngi. Ye, makanja, makanja toli mabbere, toli massumbang. Orang yang seperti ini, dunianya bagus, akhiratnya juga bagus. Tapi de nagaga pada. Narekko engka tau, de to nagaga ko lino, de to nagaga ko akhera, engka to makkoro kasi. Ye. Okko lino degaga. Biasa melo manre na degaga. Lele mi kasi. Maddakka-dakka ko padanna rupa tau, degaga. De to na makanja sempajanna. De to gaga ibadana mammukka. Ye ko engka to makkoro, ye ne yaseng ceppingi. Ceppi wali asenna. Lempa koso tawana. Lempa koso ye. De gaga ko lino, de to gaga ko akhera. Bonya ko lino, bossa ko akhera. Ye, de sita gaga. De gaga kasi bahagianna. Makanya kalaupun seandainya, seandainya manrasa-rasa ki ko lino, ye de gaga bagatta kino, pakanjaki lalo akheratta. Magi nasaba perjalanan kita masih panjang. Iyaro allalengetta maka mupa bela. Orang yang meninggal, sininna tu to matewe, tabe, sininna to matewe, depa gaga liweng kuburue. Ambo'ta matewe, ambo'na ambo'ta matewe, neneta matewe, ambo'na neneta, nenena neneta, nenena nenena neneta, engka maneng mopi lalenna kuburue, depa gaga liweng. Manusia yang pertama meninggal anaknya Nabi Adam, namanya Habil, masih ada dalam barzakh sekarang. Depa gaga liweng. Depa gaga liweng. Makanya tabe ji maneng ki hadir. Naparingngerang ki tu Puang Allah Taala. Pakanjaki laloi bokotta menuju ke alam barzakh. Narekko boko cedde'ni, Narekko bokong cedde mutabawa pada salama, de nagenna. De nagenna. De nagenna tu. Makanya kanjana tu idi, engka yaseng pakkasiang ipalleppi-leppi. Tasappai ro pakkasiangnge ipalleppi-leppi. Contoh, massempajangngi. Engka tu to massempajang, siddingngi bawa bagianna. Magi? Massempajang ale-alemi. Ale-alemi ku bolana, okkomi galunna massempajang kasi, saba dega wettu nalengngi. Ye. De nabbere jama. Padahal ketika kita berjamaah 1 banding 27. Iya, 1 banding 27. Ye. Tapi engka tu kungka. Iya, daripada degaga. Engka siddi bagianna ero. Siddi mi bagianna narekko massempajang ale-aleki. Tapi seandainya mabbere jamai, 1 banding 27. Narekko mega to mabbere jama ko tu masiji, 1 banding 27 kali 27 kali sekian. Pene mega to mabbere jama, pene mega appalanna. Jadi tu kanjana riko mega ke masiji, mega pabbere jamana. Ya magi, dikali 27 kali sekian banyak orang. Iye, igana to ko tu masiji itu luar biasa. Cuma makkekke itu kami pahasi, nabatasi makkunraie. Itu aku me. Nacang lo mabbere makkunraie. Itu kaka kumi, itu kaka. Ya, biasa tu. Engka si aliran listrik motor. Ya. Mati bu. Dia tu nasalah, ya, dia tu nasalah. Iya. Narekko engka mettengi lo masiji, dulu memang dilarang. Iya, dilarang. Kenapa dulu dilarang perempuan ke masjid? Tengkalamai kali tomatoa-tomatoa tero, matoa-matoa na makkekke. Ero wettu gorilla ro. Kan icuri-curi tauwe. Tadde tauwe tenggi lo, tadengi. Lai curi tauwe. Jangan begitu. Narekko engka pacuri-curi kumi kamputta ya, aja lo masiji. Apa pun pacuri-curi makkekke? Ya, ada. Ya, aman nih. Iya. Narekko engka makkunrai, de metto nengka nasalai bolana, okko metto bolana toli monro aja monro masiji. De metto nengka. Jadi ero ku bolana maccani bang, kamara tamu, kamara tinro, anre-anre, aga sanna massessa, purasi massessa mannasusi, purasi mannasu tamasi kamarae, kamara mi, sumur, kasur, dapur, sumur, kasur, dapur. Ero maccani bawang. De nakkana su pole ku bolana. De nalo pasae. De nalo bottingnge, de nalo sikolae, de nalo majjama, de gaga ko metto bolana toli monro. Ye ku engka makkunrai mapparo, okkono bolata tassempajang. Magi de metto nakkata su bolata. De nakkata su bolana kasi. Yemi narekko biasa nalo bottingnge. Biasani lo pasae. Rekko engka to mappego biasa jokka. Ye ko engka acara takziah loi mengkalinga ceramah. Loro masiji mabbere jama. Mage biasa muki messu. Oh, tali messu muki, tau muki tauwe. Ye. Yang menjadi masalah adalah engka urane Ye ku loi pasae, de nattiangi bene lo pasae. Tapi narekko lo masiji, nattiangi bene lo masiji. Ira to kai ko makkoro. Itu gak makkoro to? Itu gak. Iya. Siapa to engka makkoro matu. Ya, tapudangi makkeda, ya, biasa muki lo masiji e, biasa molo ko pasae, biasa molo pak guru ko sikolae, biasa molo makkaloa, biasa molo messu. Ya, lo masiji e. Lo masiji. Ya. Kenapa? Karena kita akan mendapatkan pahala berjamaah. Di Madinah itu ada namanya Babun Nisa, lo di kare lumre. Oh, di tanah marja. Ada itu di Madinah namanya Babun Nisa. Babun Nisa. Pintunya masuk perempuan. Artinya, sejak Nabi itu, Nabi memberikan keleluasaan kepada perempuan untuk ke masjid. Diberikanlah pintu di Ada pintunya perempuan di Madinah itu. Iya. Oh, ada, ya. Ada itu pintu, namanya pintu nisa. Iya. Jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, di mana ki hadir? Yero alena almarhum makkekewe itu berada di alam barzah. Yetu narekko mateni tauwe, narekko gennani tellungngesso tellumpenni enna kuburu'e, mappammulani tu masola watakkalena tauwe. Ye, mappammulani masola watakkalena. Narekko oroane mate, kaminang yolo masolang okko watakkalena e, iyanaritu matanna. Matanna yolo masolang. Yetosi narekko makkunrai, narekko gennani tellungngesso tellumpenni na kuburu'e, mappammulani masola watakkalena. Kaminang mariolo masolang, iyanaritu lilana. Lilana yolo. Magi nasisala orane si makkunraie? Nasaba ero oranewe pabberre dosana okko matanna. Okko matanna. Iyatosi tania orane. Iyaro tania orane ro pabberre dosana iyanaritu lilana. Iya. Jaji lilana yolo. Lilana yolo masolang. Nanti ketika masuk hari ketujuh, ya, pada wenni, masolang situ watakkalena to mateta. Sampai 40 essona. Narekko genne 40 essona, cedde mani ko watakkalena tau de namasolang. Narekko gennani 100, 100 wenninna, masolang manenni watakkalena tau ina kubur, masolang manenni. Iya, masolang manenni. Kecuali satu. Iya, kecuali satu. Engka ko watakkaleta tabe, namo agi gokangi, de naburu. Namo itu napi. Saya pernah ke Bali menyaksikan pembakaran mayat. Iya. Itu kan narekko itu ni to mati mapparo, ya, yalani aunna. Ya, nanti dia ambil abunya itu, baru nabawa lo tasi'e. Ya, tasi'e. Itu agama Hindu. Namo elai tunu api, namo nanre olokolo, namo agi gokeng, engka ko watakkaleta de naburu. Namo mitta, ina kubur, de naburu. Iya. Agatta iyaro namanya tulang sulbia. Iya, tulang sulbiata, engka maneng. Engka maneng tulang sulbiata. Namanya ekor manusia. Itu narekko mabbissaki tabe, Bu, tabe, Pak. Narekko mabbissaki tu, engka tu mabbuttu ko cappana lekke'ta yawa. Ah, itu namanya tulang sulbia. Iya, tabe. De naburu itu. Ya, makanya kita pertama kapang itu na bosi. Ya. Nanti melo bosi. Ya. Ya, takka ke dera pertama tuh. Ya. Itu na bosi. Ya. Jamaah dimuliakan Allah, iyaro narekko narapi matu, Pak, wettunna, narapi wettunna matu, iyanaro de naburu ro, yang tidak hancur itu, itulah nanti yang akan menjadi bibit manusia kembali. Iyanaro matu mancaji bibit tau pemeng. Ye, itu pemeng. Yaumul ba'ats narekko tokkoni tauwe, iyanaro mancaji tau pemeng ero. Iyaro de naburu naro. Itu mancaji. Iya. Tapi di mana ki hadir? Jadi ku mateki, tongeng-tongenna tu, ku mateki. Narekko messuni nyawata, namanya ruhu ruhania. Messuni nyawata, engka mopa tu seddi nassu ko watakkaleta. Engka mopa siddi nyawata de nassu ko watakkaleta. Namanya ruhu sultania. Yena ruhu sultania, yenaro nyawa tongeng-tongetta. De nassu ko watakkaleta. Namo mate tauwe. Iya, de nassu. Tegi monro ero, lepaccekkengi okkoro tulang sulbiata. Tulang sulbiata. Makanya tabe narekko mabbissaki, narekko puraki mapparellu haja, tapakanjaki bissana ro monri. Tapakanjaki bissana. Ya, pakanjaki bissana. Terutama makkunrai tabe. Narekko engka makkunrai matampu, tapakanjaki lalo bissana. Magi dipakanjaki bissana, nasaba okkoro monro mangolo anakta, mangolo tappana anakta. Iya. Nigi-nigi makkunrai narekko pura mapparellu haja, pura mabbissa, nabissa to iyaro, napakanjaki bissana, insya Allah matu narekko messu anakna, makanja tappana. Makanja tappana anakta. Magi okkoro monro mangolo. Mangolo tappana anakta. Iya. Tabe, narekko tabissai iyaro, tabissai, Engka baca. Engka bacana. Aga baca? Magampang yapala. Surah At-Tariq ayat 7. Ya, yakhruju min baini sulbi wat taraib. Jadi baca. Dari kebisero, kanjaki di sana. Yakhruju min baini sulbi wat taraib. Narekko pura tabissai ero, tabissai ero, engka gau-gaukeng. Iya, tabe. Ya, jaritta iya. Narekko pura tabissai ero, makanja ribissana ero tulang sulbiata, maka tapakku limatta. Ya, tapaddeppungi makku limatta. Tapaddeppungi makku limattae, nainappa okkoro lettetta ro, tapessa koro, tapessai. Nappa taperrengngi cinampe, ya, tang cinampe nappasetta. Oke. Nappa melloki ko Puang Allah Taala. Makkeda, "E Puang, tatutukengnga iye babangnge ri esso massaranna nyawaku sibawa tubukku." Tatang cinampe nappasetta. Angki baca. Ya, angki baca. Ya. Fadamdama alaihim rabbuhum bidzambihim fasawwaha. Tatang cinampe. Ya, tapessa ero. Ya. Magi ni kepakkoro gau-gaukeng, makkui. Bajana sangadi, bajana sangadi. Narekko mateki bajana sangadi, narekko tonna pakkero, nalagi-lagi ero. Setiap pura jambat, setiap pura mappuanja, napakkero carana, napessa makkero, nanappa melori Puang Allah Taala makkeda, "Tatutukengngi babangngi ri esso massaranna nyawaku sibawa tu." Narekko mate bajana sangadi, namo mabbenni ujuna, de nabbo ujuna. Ye, namabbenni. Bennengngi engka to mabbenni duampenni ujuna, de nabbo watakkalena. De nabbo. Magi? Tattutu babangnge. Yetomi tu nabbo tauwe, yetomi tu nabbo narekko tattimpai. Tattimpai. Narekko tattutu de. Makanya ilagi-lagi setiap puraki mappalanja, tapakkuro carana. Ya, tapalamo to? Tapalamo bacana to? Ya. Ya, jaji narekko purani mapaccing manenni ero, paccinni de, teddeni tekkena, teddeni lengngo dan seterusnya, maka tapaddeppungi limatta makke. Tapessa okkoro. Ya, mariloki ri Puang Allah Taala makkeda, "E Puang, tatutukengngi babangnge ri esso massaranna nyawaku sibawa tubukku, nappa metto ina tananeng." Dewa de leppaki le nasaba okkoki WC monro. Ya, atitta ni lalaro. Fadamdama alaihim rabbuhum bidzambihim fasawwaha. Ya, magampang baca. Iya. Tapakkero matu di. Ya, tapakkero insyaallah. Iya, gogokeng asanna. Supaya bajana sangadi de gaga tu maciddi. Anakta de na maciddi. De gaga maciddi, cemmeki. De gaga maciddi, magi nasaba de gaga babona. Iya, mabo. Iya, seperti itulah. Jadi makanja tu idi tabe, pelajaran tu iya. Makanja tu narekko mateki bajana sangadi, narekko engka anakta, iya, narekko anakta, anakta makanja joki. Iya, makanja. Anakta makanja mpuleki. Anakta makanja pasuruki. Makanya iya, ri wettunna bunga-bunga botting ya, ya, makkabbuaka MoU, kesepakatan dengan istri. Ya, kesepakatan dengan istri. Kada, "Mama sayang, meloka tu iya mega anakku." Kada, "Siaga deng rencana?" Kada, "Meloka iya arua." Meloka iya arua. Ini namanya orientasi ke depan. Jadi tania untuk cinampe, untuk orientasi ta, ipikkiriki memang ya, lo. Ya. Magi nengka rua? Nah, lo bilangi, lo bilangi. Sabarna rua, meloka mate, narekko mateka, anakku dioka. Siaga matu anakku dioka? Tellu, okko ulukku, okkoro tengngaku ro, okkoro jeku ro. Tellu matu anakku dioka. Appana kumpuleka. Siaga ni? Tellu tambah eppa. Anakku matu pasuruka kuburue. Aruani. Maga tenna genna. Makkoro to? Genna. Tapi alhamdulillah, de to nagenna arua. De nagenna. Magai. Anak pertama ini, alhamdulillah. Iya. Itu ya kesepakatan makkoro pertama, jadi itu. Nah, ko to puraki makanya ko kesepakatan. Ya, makkutana sika. Melo kati amantu anakku pancaji pakkapala Quran manengi? Kede idi. Kepakkoro matu. Iya. Alhamdulillah. Jadi kenapa itu pakkapala maneng? Ya. Nah, pertama itu sudah menghafal. Selesai hafalannya, baru ke Gontor 5 tahun, baru ke Lampung. Alhamdulillah. Di Tanah Suci sekarang. Anak kedua juga selesai. Ketiga juga selesai. Yang keempat juga selesai hafalannya. Ya, hafal Quran maneng? Iya. Tinggal satu ini. Ya, tinggal satu belum. Nah, karena baru kelas 6 SD. Ya, ini yang empat ini, yang keempat ini, hukuman luar negeri mau masih boleh. Nah, ke luar negeri. Biasanya luar negeri, semua luar negeri, Bu. Okko swasta e. Okko swasta masih sekolah. Okko luar negeri. Hukuman luar negeri selesai. Ya, okko swasta e. Ya. Tinggal ini yang nomor 5 ini yang di negeri, di SD. Nanti lanjut juga di luar negeri juga. Ya. Depa. Tabe, nappi lima ye, makkeda mana angkat tangan, nak. Angkat tangan. Angkat tukung, alhamdulillah. Ye, genap ni lima. Artinya adalah, tabe ini mana hadir. Kenapa orientasi saya seperti itu? Makanja tu narekko mega wija. Makanja. Aga kanjana, mega matu melo doangki. Mega melo doangki. Mega rampe-rampeki matu narekko mateki. Anatta. Anatta matu rampe-rampeki. Ye. Engka pattola palallota. Engka matu batilata. Nasaba magi tabe, wettukku ku pesantren, napau gurukku ero. Makkedana, narekko engka tokko lino e, sitinajani mabbene de nabbene, sitinajani makkalakke de nakke taddampenga. Naluru de gaga batilana, pada narekko de nengka natokko lino. Iya. Pada narekko de nengka natokko lino. Magi kalolo? Iya. Magi, de gaga batilana. Iya, de gaga. Makanya dulu ada namanya Nabi Zakaria. Nabi Zakaria itu sudah 60 tahun umurnya. Ennenni pulona taung umur Nabi Zakaria. Benena makkotoro umurna, hampir sama. Dan sudah menopause. Pajanare. Tapi Nabi Zakaria ini salah satu contoh nabi yang tidak pernah putus asa. De nengka napetturang melori Puang Allah Ta'ala. Dan doanya ini, itu diabadikan di dalam Al-Quran. Ello doanna Nabi Zakaria. Ya, yena ye salah satu doa yang luar biasa ini. Magi, istrinya yang mustahil hamil, bisa hamil. Itu makanya dari kepajaran nih. Ya, nak gagal alam di mana? Tapi ternyata istrinya Nabi Zakaria masih bisa. Jadi, tapi bajana saya dari kongka nenek-nenek matampu. Riolo engka mo, engka riolo kejadian. Benena Nabi Zakaria, nenek-nenek. Ye, ternyata bisa. Ya, bisa. Nabi Zakaria ini berdoa. Tegi monro berdoa? Fil mihrab. Okkoro cappa'na ro parimangengnge ro monro. Onrona parimangenna ro, ibadana ro monro. Okkoro monro melodoro. Atau okkoro melodoro. Rabbi habli min ladunka dzurriyyatan thayyibah innaka sami'ud du'a. Inaro melodoro Nabi Zakaria. Tapi siapa tongka de gaga wija-wijanna kue? Ye, siapa tongka de pagaga benina? De pagaga lakkainna? Ya, makanya aku ileyo. Ye. Rabbi habli min ladunka dzurriyyatan thayyibah innaka sami'ud du'a. Ini doanya Nabi Zakaria, diabadikan dalam Al-Quran. Alhamdulillah, berkahnya doa ini, Allah memberikan keturunan kepada Nabi Zakaria dan dijadikan nabi. Wettunna mattampu benena Nabi Zakaria, lipudangi, diberikan wahyu melalui malaikat. Engka tu matu ero wijamu ero, melo pancaji nabi matu anakmu ero. Inappi lalu tampu pudangi, melo matu pancaji nabi. Alengngi aseng yang tidak ada sebelumnya. De gaga aseng sebelumnya. Inilah nama yang pertama kali dipakai. Pas lahir dikasihlah nama, namanya Yahya. Yahya. Jadi, Yahya ini termasuk nabi yang luar biasa kesalehannya. Ya, Nabi Yahya asenna. Ya. Iya Nabi Yahya e massappu siseng sibawa Nabi Isa. Ya, Nabi Isa. Jamaah yang dimuliakan Allah, oleh karena itu tabe idi maneng ki hadir, idi maneng. Tapagguru lalo wija-wijatta mello doang. Tapagguru. De nagaga pada kanja narekko engka anak macca mello doang. Tapi dikkan anak maneng ini to? Anak maneng ini. Engka maneng dota. Iya. Narekko meloki wija-wijatta matu, engka mello doangiki, idi makkekue, aja tallu mello doangiwi, mello doangi tomatoatta. Aga naseng Nabitta, "Birrukum abakum, tabarrukum abnakum." Maka Nabitta, pedecengi tomatoammu, ello doangi tomatoammu, sarekko engka matu wija-wijammu, engka matu eppomu, pedecengiko, engka matu eppota anakta mello doangiki. Jaji aja taddennuangi engka wijatta mello doangiki, narekko idi lagi makuttu mello doangi indo'ta. Tabe. Iko puraki massempajang, tapakanjaki lalo ello doangetta. Ello doangi ambo'ta, ello doangi indo'ta, ello doangi neneta, guru-gurutta dan seterusnya. Engka to kasi puraki maleng modala biasa, weh, edo tello doangi. Ye, tello doangi bali bolata. Magi, bajena senna rekko idi mate, nawala tu Puang Allah Taala. Kan mate di istilah ni ro. Na iya Puang Allah Taala mappasiwala, mappasiwala, ta mappasiwala. Narekko idi, rajiki mello doangi bali bolata, engka tau tu matu bali bolata mello doangi. Narekko rajiki mello doangi sahabatta, engka tau tu matu sahabatta narekko mateki mello doangi. Bu, Bu, biasa moro tello doangi bali bolata. Tello doangi maga. Iyaro kasi bali bolata ro, depa gaga motorona. Depa kasi alengi kasi dalle bali bolaku, alengi kasi talengi motoro. Ipa kasi bali bolaku ye. Ya makura-kura wita, ya makura-kura wita, jama-jama elengi kasi dalle, nangka jama-jamanna. Biasa mo tello doangi bali bolata makkaro. Iya. Ada mudi, ternyata ini nigi-nigi to mello doangi to lengi, mello doangi to lengi. Sebenarnya itu alena tu mello doangi alena. Tapi mudi, narekko meloki makanja dalleta, narekko meloki simatangka dalleta, tello doangi dalleta we. Ipo kasi alengi dalle bali bolaku Puangnge. Ipo walengi dalle sibawaku Puangnge. Walengi dalle siapa guruku e. Walengi dalle bali galukku e. Walengi dalle bali dare'ku Puangnge. Biasa mo tapakkoro bali dare'ta ro. Tello doangi bali dare'ta. Ipo kasi karo bali dare'ku kasi we kasi. Biasa wita, ya, makura-kurang dallena ipo aleng kasi dalle masagena. Tapakkuro di, tapakkuro. Ya butuh dia biasa dari kumajajasi pai bali bolata letto mello doangetta. Lengi lo, mello doangi mo bali bolana. Tapi lengi lo doangenna. Dene lo doangi salama. Ya dene lo doangi. Padahal kanjana tu tello doangi mana salama tau. Magi narekko tau yello doangi, engka malaika makkani. Engka malaika makkani. Makanya ku masiji itu, assona Juma, engka ello doangenna tu pakkatoba makanja ladde. Engka tu ello doangenna pakkatoba makanja ladde. Makkani malaika narekko nateppiro. Aga iyaro? Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya minhum wal amwat. Aga bettuanna ero? Ipo addampengeng manengngi sininna selleng orane selleng makkunrai. Ipo addampengeng manengngi to mateppa orane to mateppa makkunrai. Tuo mate, taddampengeng maneng, Puang. Kanjani lo doanna pakkatoba ku masiji. Iye. Kanjani tu lo doanna ro, makkani malaika. Iye, kanjani ro. Magi, mello doangi sari tau mi salama mana tau, yaddampengi ma dosana tau. Tuo togi, mate togi. Dan inilah doa ini, makanjai baca-baca narekko meloki matinro. Matu narekko meloki matinro, tello doang mana tau. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i wal amwat. Narekko meloki matinro. Wedding moti tambai-tambai. Ipo kita passalama bali bolaku Puang. Ipo tapassalama sibawaku Puang. Tapakkuro matu di? Iya. termasuk suami istri. Tabe budie, di manengngi. Itu narekko meloki matinro, ajama-jamaki beneta. Ajama-jamaki lakketta narekko meloki matinro. Ye. Agi pau? Taddampenga, Daeng. Taddampenga, Ndi. Kabudangi beneta taddampenga, Ndi. Magi, siapa tahu inilah tidur terakhir kita. Siapa tahu iyena tinro paccappuretta iye. Engka missengngi. Engka missengngi. Iya. Biasa muki majjama-jama ro, napaki matinro ibu e. Denekka. Mappammula matu. Mappammula matu narekko meloki matinro, tampai limanna lakketa, taddampenga, Daeng. Siapa tahu engka salakku, taddampenga. Ini ku makkedai lakketa magi nappana. De, tu pole mattasi. Makkedai pattasi tu melo-melo dampeng. Makkuro matu udi. Siap? Ya, siap. Taddampeng-dampengi matu lakketa nappa matinro. Ini ro lakketa ro tu majjama-jama de, de melo, de melo nalappesang lakketa. Iyaro lakketa ro. Iya. Iya. Majjama lakkena, de melo malappesangi limatta lakketa. Iyaro lakketa ro. Iya. Jamaah yang dimuliakan Allah. Selanjutnya, ini mana yang hadir? Iyaro alena almarhum ini tabe kepada keluarganya, makanja tu tatambai amal. Jadi itu narekko mate tau tutup usia namanya. Tapi de natutup amal. Rekening amalnya itu tetap terbuka terus. Terutama bagi warisannya, dari ahli warisnya. Narekko engka warisanna, engka mana-manana, makanja tu narekko takkabbuarengngi amal jariah. Tega yaseng amal jariah? Amala iya wedding nakkegunangi to egae. Apalagi narekko masagena ki akkabbuaki wakaf. Itulah wakaf, wakaf itu mega ladde appalanna itu. Contoh, engka to malolo kasi galunna, malolo dare'na, malolo tanana, nakkabbuareng watattana tauwe. Alena makkabbuareng watattana tauwe, iyana iya tole. Jadi nigi-nigi to laleng kuro mallaleng, mammotoro, massapeda, dan seterusnya, egana appalanna lolong. Iya, egana appalanna lolong, magi. Dia buat wakaf, wakaf jalana. Degaga tanata engka mopa laleng. Aga iyaro kita buat wakaf di masjid. Alliki alat sempajang, alliki akorang, tataro ko masiji. Nigi-nigi to baca ro Korang ero, nigi-nigi to pake naro mukana ero, ero songko ero, ero lipa ero, engka appala talolong. Engka appala sempajang talolongeng, de tassempajang. Engka appala baca Quran talolongeng, de tamangaji. Magi engka wakafta. Tadi masjid dekat rumah itu lu budaya makkeda ka abaka, weh, tau penno si, penno si Korang masiji e. Apa Korang mana si nalimana ko masiji e? Aja na Korang mana? Ya, aja na Korang mana. Alli tokki onro teng, onro kopi, onro sarebba. Pura massempajang subuh te, minum sarebba. Luar biasa pahalanya itu. Narekko engka to pinungi tauwe, panre tauwe, selama engka mopa ero gagero, engka appala talolong. Jadi aja tacapa-capa ro mappanre wero. Iya, narekko mega duita, aja tapaja mappanre. Alliki anre, talengi tauwe. Atau lengi dui, talengi anre. Kaya diwalengi, anreki. Tarakki tauwe. Mega ladde appalanna itu. Iya, mega ladde appalanna itu. Degaga tanata, degaga tanata. Tapi kita mampu untuk sumur, akkabbuaki bung, sininna to mala wena, nassassakengi, nainungi, appalanna itu luar biasa. Ye. Kada de je gaga, de na je gaga buju makkeke. Allingi sumur borta we. Kada de bola, de gaga sumur borta. Wakkabbuaki ya. Idi makkabbuaki sumur bor bali bolata. We kanja apa? Jamaah yang dimuliakan Allah. Makkeda Nabitta, seandainya engka tau nissenni makkeda macaweni kama lino, macaweni kama lino, tapi engka bibi okko limanna. Ada bibi di tangannya, taneng masiji ero bibiro. Siapa tau wedding mopi tu. Narekko tu ero bibiro, nengka daunna weddingngi nanre olokolo'e, engka passidekkana itu. Tabe di mana paggalungnge, di mana paddare'e. Jadi itu narekko taroki taneng-taneng, na iyaro taneng-tanengnge ro mpakkai, engka daunna, apalagi narekko engka buana, sininna olokolo itu engka manrei passidekkata itu. Jadi di paggalung itu mega ada passidekkata. Engka iya moreku, de'pa nakena galung tanam dupase. Tanam dupase. De' nakena dongi, de' nakena dongi. Ya. Jaji engka to budaya makkeda aga tapake-pake more. Kede makkena. Itu yakku mappammulaka. Mappammulaka, napodang memenni Puang Allah Taala. Dai, kade Puang, meloka mattaneng-taneng Puang. Ye. Lo goreng dongi, e dongi, e balawo, e bekkang, e ule, anre mato dallemu, tatarongeng dalleku. Ero pake-pakena moreku iyaro. Anre mato dallemu, tatarongeng dalleku. Tabe mudi. Narekko balawamo, iko melomo bawang nanre nakasonang, ide nasiaga itu. Siaga ro talli-tallina ro, onro nanrena ro. Ye toro tu namasolang, narekko makkasolang ide nanre. Natala bawang itu, natala itu. Ide nanre. Pada itu dongi. Iko ero dongi itu. Iko ro melo nanre ro, siaga ro pappitto'na talli-tallina ro. Iya. Yang menjadi masalah makkasolangi. Napessi-pessi di bawah de nanre. Iya, napessi de nanre. Iya, pada betul itu. Artinya, iya melo makkasolang tu gaga itu, okoro de nanre. Jadi, budaya makkeda, anre mato dallemu, tatarongeng dalleku. Iya tu ya, de nakena anre balawo siku nasi ya. Kuda metu siwara-wara ka balawo. Maka de kami lupa lagi pake-pake deh ya moreku ya, iya. Iya. Siwara-wara metto ka dongi, siwara-wara ya dongi. Anre dallemu, tapi tatarongeng dalleku. E bekkang, e ule, e balawo, anre dallemu, tapi tatarongeng dalleku. Ya, begitu biasa tu, ya, de nengka tuli macai. Engka ule macai siki, engka balawo macai siki. Nah, itu balawo itu, kan dole jampangi manengi. Dole jampangi, tuli monro koro totoro. Ye, ko matinro ki matu ko bolata, ide na makkasolang. Ya, berarti apa jatang ku Puang Allah Taala? Ya, apa jatang ku Puang Allah Taala. Makanya, engka ibaca, apa jatang ku Puang Allah Taala. Narekko meloki matinro. Narekko meloki matinro tu, yapajjatangi Puang Allah Taala. Baca Ayatul Kursi sebanyak tiga kali. Tapalamo Ayatul Kursi to? Yena Ayatul Kursi yapajjatangi wija-wijatta, keturunatta. Yapajjatangi orang paratta ku Puang Allah Taala sibawa aleta. Ye. Iko melo idi, idi melo jampangi bolata, siaga kemampuatta. Ye, iko cakardoni. Namo polisi toli. Iye, iko matinro polisi? Magani polisi iko matinroi? De najagai. Jadi narekko Puang Allah Taala isuro, Puang Allah Taala mappajetta bolata, olokolotta, waramparatta, de gaga masalah. Bagaimana caranya? Ye, membaca Ayatul Kursi sebanyak tiga kali sebelum tidur. Iya. Itu jaminan, itu jaminan. Apalagi narekko puraki massempajang tabacai. Nigi-nigi to pura massempajang, nabaca Ayatul Kursi, degaga pallawangenna suruga napallawangenna kecuali amatengeng mani. Lana Nabitta. Iya. Amatengeng mani bawang. Pallawangenna suruga. Bettuanna narekko mate, panyameng-nyameng ri Puang Allah Taala. Nigi-nigi tau membaca Al-Kursi sebelum berangkat meninggalkan rumahnya, dalam perjalanannya itu diberikan jaminan keselamatan. Melo pilih sipaleng. Tudang lagi cinampa yolo. Ya, itu apa dibela? Tudang lagi cinampa. Ya, baca Ayatul Kursi. Ya, nappa jokka. Ya, iya tu narekko loka jokka lo, pakanjaki yolo. Ya, magi. Dalam perjalanan, tania si leppo tauwe, idi si leppo, idi si leppo tauwe. Atau cakkarudduki dan seterusnya. Ya. Tapi narekko yapajjetai ko Puang Allah Taala, aman. Aman ni. Iya. Jamaah yang dimuliakan Allah. Itu no riasarong pura bata-bata sana. Ya, pura bata-bata pake-pake sana ya. Iya. Jamaah yang dimuliakan Allah, jadi alena almarhumah sekarang ini menunggu doa kita semua. Tapi kepada keluarga dekatnya, aja tapaja melo doangi, narekko engka orang parang nawelai, tapakanjakiwi, tapakkepekengngi. Takkabbuarengngi amal jariah. Insya Allah, iyanaro amal jariah de pajana sipatana tarima appalanna. Tapi idi maneng ki hadir, tuo mopi ye. Makanya tu narekko tuo mopi, takkabbuarengngi amal jariah aleta. Tuo mopi. Ya. Tuo mopi ye. Iyana maro, taneki aju-kajung, akkabbuaki watattana narekko engka makan, atau akkabbuaki bujung, atau di masjid juga. Di masjid, alliki aga-aga ko masigi, wedding taro ko masigi, nakkegunai to ge. Engka lalo sibakku iya, ada de kasi gaga, wedding melli ko masigi e. Aga bai telli? Melli ka sandala. Melli sandala, nataro ko masigi, kene ni pake. Makanja tu yo, ero kasi ulle melli, sandala melli. Makanja tu itu, kemampuanna kasi, suka betul kemampuanna. Ya. Jadi, mega ti tona amala dia, kabbuarengngi menurut kemampuatta. Menurut kemampuatta. De tulle melli sandala e. Ada de kasi gaga iya. Itu naro sadda kuro loga gor ko masigi e. Bang. Makanja-kanja sadda taloki kuro. De gaga kemampuakku baga to sipale. Lo tono pale massari. Assari toni. Ye. Artinya narekko meloki makkamala, make ga amala wedding pugau. Iya, make ga amala wedding pigau. Tapi di mana tuda-tuda iya amala lale. Dena gaga pada kamalaki, tuda-tudangi. Ini yaseng majelis ilmu asenna, majelis zikir, majelis maghfirah. Jamaah yang dimuliakan Allah, sekali lagi, narekko tepura massempajang, tuda-tudangi cinampe, tellodongi lale. Tellodoangi ambo'ta, tellodoangi indo'ta, tellodoangi neneta, tellodoangi gurutta, tellodoangi to pura pedecengki. Engka to pura maling modala, engka to pura pagguruki, tellodoangi maneng, tellodoangi bali bolata dan seterusnya. Insya Allah, narekko mateki baja naseng di, pasti nawala Puang Allah Taala, mega to nellodoangki, nellodoangki anakta, nellodoangi eppota, nellodoang manengi. Magi nawala Puang Allah Taala. Jamaah yang dimuliakan Allah, apalagi narekko rajingi mangaji-ngaji, pissengi mangaji, ya bacakan Quran. Almarhum ini menunggu kita, menunggu dari anaknya, dari sahabatnya, dari bali bolana dan seterusnya. Narekko engka wettu ro tabaca-bacangi Quran. Paling tidak kepada wija-wijanna loki seri kuburuna. Tapi taddampengeng mani di mana ke terakhir ini. Narekko macawe kuburuna ambo'ta, macawe kuburu indo'ta, macawe kuburu neneta, loki seri, loki seri. Liwe' tu kasi rennunna, rennunna itu to mate tu narekko engka ana'na lo seri-seri, engka sijing lo seri, maka taseddi. Narekko okkoki bolata, natappa engka wijatta pole sompe, engka wijatta pole sompe ro welengke engkai takapo, maka perasatta kira-kira. Maka perasatta maroki ga? Begitu juga dalam barzakh itu. Weh, kasi engkai. Engka kasi wija-wijakku lo sere-sereka, melo doangka. Ye. Limbang tasi lagi tauwe. Limbang tasi lagi tauwe. Nakkatte-katte lo sere kuburna limbang tasi. Apalagi narekko macawe ko kumangi. Macawe kubur indo'ta to? Macawe to? Ya. Iko tu lesosso. Ya, si satu kali sepekan, wessona Juma, aja to pada-pada Nabitta. Iya Nabitta tu tette tellu ni nalo massere kuburu. Iya kupuni massere taju Nabitta, lo ni ku kubure. Ya, lo massere kuburu. Aja mo takkoro ini. Aja mo takkoro. Hari Jumat pagi, Jumat sore. De tolle setiap satu kali sepekan, sisa sudah. Loki okoro. Okoro siara-siara. Daripada ipa na siara kubur, pokoknya malleppa. Melo tama ramalang. Sisa de leppa, de leppa tau nagani. Iya massere kuburu. Pura kawing, pura mappabotting josi assere kuburu. Iya pura nabotting. Iya nassere kuburu. Tabe, tale sarir. Tale sara kita siara kuburu. Engka tu nyaman napeneddingi to matewe. Narekko loki kuro baca-bacang kuro sideppena. Luar biasa itu. Ye. Tapi tanya anatta, ada nak, tolo siara kuburuna nenemuna. Iye, taro kuburuna Lato, ke nene. Oke, koro. Tapi tanya anatta, pada wettuna tu tomatoe, tu kasi lo massere kuburu. Iye. Tapi tanya anatta, tapi tanya anatta untuk siara kubur. Nanti ketika kita meninggal, engka to tu matu wija-wijatta, lo siareki. De nagaga pada upe'ta idi ketika kita meninggal, ada anak kita, ada cucu kita, engka bali bolata kasi, simata mello doangki. Jamaah takziah dimuliakan Allah, saya kira yang sempat sampaikan pada kesempatan ini, dan saya berharap kita berdoa, kita mendoakan alena almarhum, almarhumah Sunarti binti Saka. Mari kita mulai. Ila hadratil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ila ruhi wa Sunarti binti Saka fil kubur. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها وأكرم نزلها ووسع مدخلها واغسلها بالماء والثلج والبرد ونقها من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وأبدله دارا خيرا من دارها وأهلا خيرا من أهلها، وقها فتنة القبر ومن عذاب النار. اللهم ya Allah, ampunilah segala dosa kesalahan almarhumah ya Allah. Allahumma ya Allah, terimalah segala amal ibadahnya almarhumah ya Allah. Ya Allah, lipat gandakanlah seluruh amal yang pernah dilakukan sama sirnya almarhumah ya Allah. Allahumma ya Allah, luaskanlah kuburnya ya Allah. Terangilah kuburnya ya Allah. Jadikanlah kuburnya sebagai taman dari taman-taman surgamu ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. آمين. آمين، آمين يا رب العالمين. Terima kasih atas segala perhatiannya. Mohon maaf atas segala kekurangan. والله الموفق إلى أقوم الطريق. وبالله التوفيق والسعادة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.